Тут рандет. Зеленый крокодил. Сосмен. А что? Третьим Дина. Звезда. Звездочка. Звездочка? Скат, вам кирок, не скачок. Да. Еңіліктұршқа мен видеоға түсіріп отырмын ғой. Қазір аға шелекті толтырады, сосын еңілік отырады. Сосын Медина. Аха, сосын Медина. Медина мен. Екінші Мадон, екінші еңілік, үшінші Мадон. Мен толтырған кезде ма мына? Краб асандыш маленький. Краб! Ууу, алдым! Балық асандыш, айналайын балық. Қаны сұқат? Білмейм. Бал. Скал. Скал, жоқ скал. Маскал. Видам, представь. А, молодец. Қазы ойнайсың. Мен ойнаймын. Қазір подожди. Отыр сенің жерде скамейкада отыр. Қарап ішінде қандай балықтар бар, қара. Акула бар. Акула, красная акула. Утып ал. Әсіне акула бар ма? Бірақ бұл қиын ұтып ал. Бас, бас. Черепаха. Синяя черепаха. Менде черепаха бар. Синяя акула. Мұны скат жетпей отыр оны шын. Бос тезе. Бұлшы мен! Енді еңілік ойнайды. Қан жасын. Мен скат езуім бол. Уай, екен. Ой. Ана кіресі! Молодец. Мен атпалық, ұтып алдым бар. Мен ұсасын отырам. Мен синий толтырып кетті. Жоқ, атпалық, екен. Кәрін атпалық? Ана! Ана! Жасы! Жасы! Вау! Все, енді еңілікке бер. Шашы. Шашы. Бәр жасы. Акулаға қой түшінде. Ал енді сен болды. Ала, қоға кетпесіншісі. Айша. Қазір ойнайсың. Тати ойнайды, сосын сен ойнайсың. Балық алды. Черепаха, черепаха. Жаласын ба? Міне келеді. Міне тағы крокодил келе жатыр. Айландырмай қашы. Просто алда өт, ұстады, маған сала бер. Крокодил міне келе жатыр. Балық қалай. Крокодил. Ұтып ал, крокодил.